J'accuse. J'accuse le temps de n'avoir pas de conscience, d'agiter ses ailes sur les rives de la science. J'accuse l'éternité de folie. Je blâme cette démente d'être le mouroir des âmes. J'accuse l'ombre de n'avoir pas de lumière, d'être ce tombeau où vient mourir la prière. J'accuse l'espace d'être le lit du gouffre, cette éternité où l'étoile dit « je souffre ». J'accuse les rêves d'avoir pour reflet le songe, d'être le puits cachant cet impie, le mensonge. J'accuse la matière de se nourrir d'essence, j'accuse le ciel d'abriter cet abîme, l'absence. Je nous accuse tous de rester dans nos demeures, alors que la nuit pourfend et que l'espoir meurt. Je nous accuse de nous abriter sous le silence, tandis que monte la rumeur et la pestilence. J'accuse l'homme d'être frappé de névrose, j'accuse le ver d'avoir lapidé la prose. J'accuse les mots de se cacher dans les livres, j'accuse la vie d'être dure comme du cuivre. J'accuse les cieux d'orgueil d'être trop haut pour ne pas entendre le vacarme et le chaos. J'accuse les dieux de nous avoir tous maudits en nous exilant sur la terre, ce taudis. J'accuse le jour, j'accuse la nuit, j'accuse le murmure, j'accuse le bruit. J'accuse ce qui est, j'accuse ce qui n'est pas. Je m'insurge contre ce qui est en haut et en bas. J'accuse parce que l'univers est un cri si puissant que l'on aurait dit qu'un être prie. J'accuse parce que le fardeau est trop lourd pour l'homme. Seul un Dieu peut le porter. L'amour. Le navire de la honte. La cale glauque du navire est remplie d'ombre et de fantômes jetés au fond de l'enfer. Combien sont-ils? On a oublié le nombre. Mais ils ne peuvent fuir enchaînés par le fer. Ils sont sales, répugnants et si repoussants que descendre dans la cale devient une épreuve. Alors on les affame, ensuite on les abreuve, si peu que certains boivent leur propre sang. Il y a là des bébés qu'on nourrit au sein, manquant de lait et si fragiles qu'ils meurent par des ailes au fond de ces tombeaux malsains, où des cris s'échappent comme des rumeurs. Parfois on fait monter une femelle vers le jour, et tandis qu'en bas, son compagnon meurt peu à peu, les marins la violent dans un horrible jeu. Ils rament tant ces braves, ils ont besoin d'amour. Parfois, pour amuser ces gens intrépides, un de ces mâles d'ébène est appelé à son tour, mais ces animaux préfèrent se jeter dans le vide de l'océan plutôt que d'être le jouet des vautours. On les a capturés là-bas dans leur savane, pour un peu de tabac et quelques armes, des fusils usés qui font tellement de vacarme qu'ils font sortir les vieux sages de leur cabane. D'autres ont été pris après une longue battue, à travers ces forêts hostiles et dangereuses. Certaines des créatures se sont même battues, mais l'homme domine la bête courageuse. Seuls les plus robustes survivront au voyage, aux privations, aux fouets et aux terribles cachots. Ceux qui mourront seront jetés au cachelot. Aucun d'eux ne reverra jamais ces rivages. Ils sont perdus par leur patrie et leur famille. La mère ne reverra plus jamais son fils. Le père ne retrouvera jamais sa fille, car la douleur est leur patrie, leur édifice. Ainsi l'Afrique est dépouillée de millions d'hommes. On prend ses enfants comme des fruits sur un arbre, laissant derrière soi un continent fantôme où le futur devient une statue de marbre. Le navire insouciant continue sa route à travers les flots, emportant sa cargaison qui lutte encore, et ses esclaves ne se doutent que plus jamais ils ne reverront leur maison. Ma terre pleure. L'essieu était gris
couvert de manteaux de brume. Chaque nuage était assailli par les cris. Des oiseaux épouvantés, on voyait leurs plumes, pataugées dans l'air qui se trouvait assombri. Plus bas, c'était l'enfer. Le temps n'existait plus, et l'on hésitait entre le jour et la nuit. La feuille qui tombait de l'arbre était perdue, ne sachant plus qui était vert, qui était fruit. Les voix se taisaient. Quelqu'un pouvait les entendre à travers le mur invisible de l'espace. C'était le silence auquel la mort peut prétendre. La création est muette quand elle passe. Elle était passée. La terre en pleurait encore. Tant qu'on voyait des larmes jaillir des cailloux, la mort avait vécu ici et le décor s'était changé en un drame écrit par un fou. Ils sont venus par la mer, traversant les champs, écrasant les arbustes, capturant des bêtes, achetant, volant, torturant, coupant, hachant, apportant les pleurs où il y avait la fête. Les villages ne chantaient plus, tout s'était tu. Ceux qui restaient se roulaient dans la poussière. Pour ceux qui étaient morts et pour les disparus, qu'on avait pris, arrachés à la lumière. Certaines femmes cherchaient toujours leurs enfants, préférant les voir morts que partis pour toujours, être libres et morts ou être esclaves et vivants. Quand on s'en allait, on ne voyait plus le jour. On partait comme les défunts sans revenir. Mais sans aucun autre tombeau que la douleur, aiguë en soi et impossible à retenir, de ne plus revoir sa terre ni ses couleurs. On n'entendait plus les tambours, mais le fouet, rythmant les pas en une infernale cadence. Les malheureux qu'on prenait étaient les jouets de ces gens arrivés par l'océan immense. Dans la savane, même le lion avait peur, et ses rugissements n'étaient plus que murmures. Quelque chose d'horrible naissait, et le cœur de l'Afrique savait. Jusque dans ses ramures, la terre pleurait. Ses enfants étaient en larmes, et chacune d'elles rendait le sol aride. L'Afrique était en deuil, en son sein le vacarme. De la haine vibrait, ouvrant sa bouche avide. Ô mes pères, je sais que vous avez souffert, que jadis votre sang dut couler ici-bas. Mes pères, je sais pour vous, il y eut le fer, mais sachez-le, votre fils ne vous oublie pas. Les semences de l'ombre. Le temps voit le coma fabuleux des colombes, suspendues au bûcher, les ailes dans la tombe. Leur jour se tait, un jour pagayant dans la boue, avec un soleil nain qui ne tient pas debout. Colère de l'enfant battu, pris par le fleuve, le cri au sans-accord, mutilé par l'épreuve. Les esprits sont manchots, on perçoit leur fumée, dansant sur une Bible aux versets consumés. Pourquoi la forêt pleure? Elle ne s'endort plus? Depuis que la colline est un dieu superflu, depuis qu'on a coupé la gorge des totems en jetant leur courrier sous l'autel du baptême. Nommez les marabouts enterrés dans les cases. Dites-leur que tout meurt. Il n'y a plus d'extase. On construit des tombeaux avec le sang des miens quand leurs ossements sont abandonnés aux chiens. Il n'y a plus de bruit, on a mangé le ciel, et l'oiseau sur le sol demande où sont mes ailes. La marche des zombies qui écroule le soleil auprès des tambours morts et des dieux en sommeil. Les mères se taisent quand elles vont au champ, l'herbe est devenue sourde avec l'ombre cachant, les squelettes blafards parsemant le chemin de centaines de pieux rassasiés d'humains. Les colons sont passés en apportant leur monde, leur civilisation rend la terre plus ronde, en faisant de l'Afrique
un vaste cimetière où les chants du griot sont changés en poussière. Et les enfants de rats vont perdre aussi leur mère après que leurs parents soient partis par la mer. Ô Afrique, n'es-tu bonne qu'à les nourrir, ces Babylones fous, prêtes à tout pour courir? Mon Afrique, où es-tu? Que fais-tu de ton âme? Les baobabs m'ont dit qu'elle est au fond des flammes. Les mange-mille chantent qu'elle n'est plus qu'une ombre au milieu des sorciers, traçant de futurs sombres. Un avenir sans sein pour un présent sans ventre, avec des chars venus sur les trésors des chantres, comme si le passé n'était fait que de sang, quelques tombes qu'on peut regarder en passant. Le temps voit l'extinction annoncée des colombes, au jour sans oxygène, implosant sous des bombes, leurs ailes, garrottées par le nœud du métal, irradient l'air souffrant d'une douleur létale. Les bannis, ils n'aiment pas la couleur de mes cheveux, ils veulent que je les coupe, ils font des vœux. Ils auraient aimé que je fasse moins de bruit, la musique que j'écoute, elle les ennuie. Les pantalons que je porte, ils sont trop bas, ils veulent que je les relève, c'est leur combat. On s'écarte de moi comme si j'étais un paria, je suis un intouchable, j'ai la malaria. Mon nez percé les effraie tant qu'ils en ont peur, et mes vêtements noirs leur donnent des vapeurs. Dans la rue je sens leur regard posé sur moi, qui m'étouffe, océan maudit où je me noie. Certains ne comprennent pas le Dieu que je prie, ils maudissent ma foi si fort, j'entends leur cri. Hélas, on est encore pour la religion, comme si la foi provenait d'une région. Ils s'éloignent de moi car j'aime librement. Je ne suis pas hétéro, c'est grave, vraiment. On me montre du doigt comme si j'étais fou. Ils auraient voulu mettre une laisse à mon cou. Hélas, j'ai l'impression que mon poids les dérange. Ils sont si mal que c'est sur moi qu'ils se vengent. Mes défauts servent à les rendre moins malheureux. Et moi, je brûle. Qui va éteindre le feu? Pour eux, mes rêves ont l'odeur des marécages. Je sais, ils auraient tant voulu me mettre en cage, m'attacher dans une de leurs prisons dorées, me mettre à genoux devant leur Dieu pour l'adorer. Hélas, de nos jours, la différence est un crime, et la sanction, c'est souvent le regard de l'autre. Je suis ce que je suis, qu'on m'aime ou qu'on me brime. Les distances entre nous ne sont que les nôtres.